Pangkha purma khumala subui norok noya pharu angle tini tisalo mathang nai no muitu manan khale Pangkha purma khumala subui norok noya pharu angle
Thari gobalai hengra buba Pungai khima kerai te Bayak khibi ui Tini matanggo Mokolli hojati mukde Thari gobalai hengra buba Pungai khima kerai te Bayak khibi ui Tini matanggo Mokolli hojati mukde Ang thangna puru Kebuta kabi Lamari min ani Ini orang Paithak bayi boba heke Paithak borom yafarka boba heke nok nong nong khak khamani yafana muchung ningbu dikhe themena muchung hambai tini chini kharangno tini chini Bharatbashor bir santan Mangaram Debbarma bo tini Langma chokha lai thanai salo Srinagaro ugroponthi yagubo kokjang thiga an belai thini khakham tangai humale bohai khoroksa boro asai Bharatbashorni bang samung tangnai ausing sara kebo krai aboni boy tini bo sak Bharat hani bagai bo tini thimani yagulo ang belai khini khakhamu tai boni poribar kaham tongtu tai boni Langma boni phola suk na hango ishwar bai bo thansa khlai tongtu aboni boy tini ani boni nok du khuna ang belai khino khariok khano chini bakhawo khairok mani robai maya boni nukhung hukung kathang tongsak kaitor tai bono chuba thu tai kaitor bono hamari rothung shabo Paithak bai ke tini Paithak paikha sini ki moharani ni telomorani sini madam kolani rai bo Paithak paikha tai kabangma oro amorpurni SDM ompini video Udaipur district SP assistant SP the SDPO OC jottono oro o thei thanibo boni mangkhoro lamjak sobaikha belaikhene tini borok bangkha bono khairok mani bangai hamjak somani bagai boni dukho boni samung nono hawai jottono phai o amchen borok chan thani kaisa Paithak singmung ke khoroksa Langma soi thangmani sing bisujara ti kha khamlayo kha mukti koglai mokolti chini Tripura haseo mukhajeng kaisa sit nati kaisa hapang nati ADC chongmari nati Tripura sabai Tripura sa choproblai tong bulalai tong ke abo hairong nugui norok ni kha bai ki kham norok bo bai kokosar mong nai musumne Tripura hani Tripura jatiro bangoi sagbai sa bulai mani sagbai sa toglai mani abo ani bang belekhin hamjagi phiaba chini jatiro chini dofaro wansonani jorao Paithak paikha abone bangai ang koinai chini Tripura sani jara leaders ro jara Tripura sani hani bosaro je bulai toglai ingmani abo ani ব্যক্তিগত mot ani ব্যক্তিগত babe ang bono chajakia boni bai tahu bugro chung joton wan soino chung o bulai toglai ingmano chung muthaglai ma khaki belekhen hamna ang koinai hamkuk nai bai hambai cái cuốn mà thằng này đi con đọc phải nhá to tông từ đi qua thế Jordan thì tông na à chứ bớt con phải đi con sao Kan kita lihat tuh. đi con sao Jod no kali. này khâu phải con sao này phải tùy đúng thằng đi con thằng này bớt cái gì này nó thằng này những cái kia bớt sắp bây giờ cái Bas Arab bas kan kabel chon. boleh cek ulta
अच्छा ठीक है साहब थैंक यू साहब और कोई है क्या साहब आप लोग के बीच में और कोई है आइए तो फिर अब कबर बाई से साकाव रिमांग के खम जानाय बले दाग्राना नायना रतन anyone can give yeah anyone can show why not Ari fai dia bubur na na ओए मुन्नी आवाज सुना रहे थे आओ वो साकाव अच्छा अब न आयन साजर गला नारगी टोन का दे 차례 Terus rumah bahaya cukup jomli gota borok angani babu no kemasa mani baga angani bakadu nango te proud feel bongo de ani babu India ni bagai om hai ki samudra tang ani ko bisa sih kabu sing dorong bahaya no lolo ni bu mabu khabin dorong bu khabin no jese ko no om te chahi te ka ki dorong bu khabaya bu ni bes kang aku ni chesta nai jung joto no India di besar te sini bunga bu khabsi khai tong no robor bagai ba ara message no bu sungo je khabaya te khaba sawo joto no mana ni bagai kaham khai nai wan subu nai khagara khai nai sini langu no sung bes kang ke play ke himi thai mana ang tabu bekal feel khai je ani babu gere khai ne hepna angwan su ge je an babu gere khai ani babu tongbo ani bekal singu tong nai ang bak su tong nai thia sam tong nai bo jini bagai jini bagai simia jini pura India ni bang bagai no bo jini boli mangno habini nama chasula kha Hả?